Yaɣ leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ ur nettu ara, nuɣal-d ad nkemmel tikli-nneɣ lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal ad nkemmel ad nsel i tebrat-agi n lewḥi i d-yekteb umceggeɛ n Lmasiḥ s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yefka-tt-id i At Kulus, meɛna ass-agi telḥeq-d armi d ɣur-neɣ, imi d tabrat ara d-inadin ddunit akken ma tella, axaṭer d awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ihi akka, daymi ad nelli tura taktabt iqedsen, ad nẓer d acu yuran, d acu i aɣ-d-yenna. Ihi yura wakka, amceggeɛ n Lmasiḥ, mi t-yeččur Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, yebda iheddeṛ i nekni. Inna: Tura aql-i ferḥeɣ. Aql-i ferḥeɣ s leɛtab i nɛettabeɣ ɣef ddemma-nwen. Twalaḍ d acu i t-isferḥen uxdim n Sidi Ṛebbi? Mačči yefreḥ axaṭer yerbeḥ-d kra. Yenna: Ferḥeɣ s leɛtab i nɛettabeɣ ɣef ddemma-nwen. Dagi ad nefhem ixeddimen n Sidi Ṛebbi amek i llan. Dagi ad nefhem imceggaɛen d-iceggeɛ Baba Ṛebbi ara d-iniɣ amek i llan. Usan-d i wakken ad nɛettaben, ad nɛettaben ɣef ddemma-nneɣ. Ini tura aql-i ferḥeɣ s leɛtab i nɛettabeɣ ɣef ddemma-nwen, axaṭer ttkemmileɣ deg wayen d-iqqimen di leɛtab n Lmasiḥ ɣef tfekka-ines yellan d timezgida. Dagi d ttebcira d tameqqrant. Amceggeɛ Lmasiḥ yenna: Ferḥeɣ s leɛtab i nɛettabeɣ. Nɛettabeɣ fell-awen. Acuɣer? Axaṭer lebɣi n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Baba Ṛebbi, d leslak-nneɣ. Leslak ur d-yettas ara baṭel. Balak nekni yusa-yaɣ-d mebla kra neɣ kra, mebla ma nexdem kra, meɛna llan igad ixellṣen. Ixdimen n Sidi Ṛebbi nɛettaben. Lmasiḥ yenɛettab, iɛedda sennig leɛtab. Meɛna nekni kulci yusa-yaɣ-d s lmaḥibba, d tikci. Twalaḍ? D tikci sɣur Sidi Ṛebbi. Amceggeɛ-is yenna: Ferḥeɣ s leɛtab-agi. Acuɣer? Axaṭer iwala igad d-yewwi, igad d-yewwi ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, igad yufan merra leslak. Am akken yeqqar wawal Ṛebbi, yenna: Yella lferḥ deg igenwan ɣef yiwen umednub, mi ihwa-yas yiwen, ha? Ɣef yiwen umednub i d-yusan ɣer leslak. Yella lferḥ deg igenwan d ameqqran ɣef yiwen. Akka aql-aɣ nettwali, nḥemmed Sidi Ṛebbi mi nettwali di tmurt-nneɣ kan, d luluf ad d-ittasen ɣer leslak. Acḥal meqqer lferḥ deg igenwan. Meɛna ẓret akka ixdimen n Sidi Ṛebbi, nɛettaben ɣef akka, meɛna ferḥen. Ferḥen. Axaṭer xedmen lebɣi n Baba Ṛebbi. Ad kemmleɣ di leqraya. Amceggeɛ Lmasiḥ yenna: Mazal ttkemmileɣ di leɛtab n Lmasiḥ. Leɛtab i nɛettab Lmasiḥ, mazal ttkemmilen-t yexdimen-is, yettazzalen deg umkan ɣer wayeḍ, axaṭer ad yaweḍ wawal-agi alamma d ṭṭerf n ddunit, mazal nɛettaben. Amek i yenna? Yenna ɣef tfekka-ines, yeɛni ɣef tfekka n Lmasiḥ, yellan d timezgida. Timezgida d tafekka n Lmasiḥ. Dagi tura i ilaq ad nefhem awal-agi akken ilaq lḥal. D acu i d timezgida? Timezgida d tafekka n Lmasiḥ, ssen mačči d tafekka, d lǧetta. Tafekka n Lmasiḥ. Aqerru n tfekka-agi d Lmasiḥ s yiman-is. Ma yella d nekkni kunwi yellan tumnem s Lmasiḥ, tedduklem, xaṭer timezgida, lmeɛna n tmezgida, d tadukli, d tadukli n lqum yedduklen s lmaḥibba n Ṛebbi, yesdukkel Lmasiḥ. Tadukli-nni-nsen tettusemma d timezgida. Tettusemma d tafekka n Lmasiḥ. Aqerru n tfekka-agi d Lmasiḥ s yiman-is. Ma yella d kunwi akk, tettsemam d lemfaṣel, wa d afus, wa d aḍar, wa d tiṭ, wa d ameẓẓuɣ, kul yiwen d acu n lxedma i s-yefka Lmasiḥ Sidna Ɛisa di tfekka-agi-ines yellan d timezgida. Wa yefka-yas yesselmad, wa yefka-yas yettdawi, kul yiwen d acu i s-yefka. Meɛna aqerru n tmezgida-agi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa s yiman-is. Amceggeɛ Lmasiḥ ikemmel awal, ha? Yenna ɣef yiwet n lbaḍna. Yenna ayen akk i d-yeqqimen d ayen dayem yeqqim-d d lbaḍna ɣef txelqit, meɛna tura yefka-t-id i wakken ad t-issinen, ad t-yissin kul bnadem. Meɛna yenna anwa ad t-issinen lbaḍna-agi? Yenna ad t-issinen wid yumnen. Ad issinen wid yumnen s wawal n Ṛebbi ay slan. Axaṭer aṭas i yeslan awal n Ṛebbi, meɛna ur uminen ara, meɛna am akken neqqar, am akken yeqqar lemtel, ɛeẓgen. Twalaḍ? Yenna-yak ulac win iɛeẓgen am win yugin ad isel. Ur sen-yeɛǧib ara. Acu n lesrar-agi i ssnen igad yumnen? Tura ad aɣ-t-id-yini. Yenna axaṭer Ṛebbi yebɣa, yebɣa ad issin lesrar-agi lɛali, iččuren d lxir, ittuheggan i yigduden merra. Nwala lmaḥibba n Ṛebbi, axaṭer lɣaci yettrun. Lɣaci yeqqaren waqila ulac Ṛebbi. Lɣaci yettlumun ɣef Ṛebbi, aṭas i yellan yettlumun ɣef Ṛebbi. Nwala awal-is acu yenna? Ṛebbi ihegga lxirat. Lxirat s tuget. Sidi Ṛebbi lxirat-is mačči s cwiṭ, mačči s cceḥḥa. Acuɣer i yettrun lɣaci yeqqaren Ṛebbi ulac-it, Ṛebbi ur aɣ-d-iwala ara, Ṛebbi ur aɣ-d-ifki ara? Acuɣer? Axaṭer ur ddin ara deg ubrid-is. Amek tebɣiḍ ad mmagren lxir-is, nutni tebɛen iberdan n ddunit? Ad mmagren lxir, ad sen-tefk ddunit. Siwa tawaɣit d iɣeblan, lakk d lekdeb ur nṣeḥḥa ara. Nwala Sidi Ṛebbi yenna ihegga lxirat d imeqqranen i lxelq-is. Ulac win i iḍeggeɛ Sidi Ṛebbi, kul wa yefka-yas-d nnṣib-is d lḥeqq-is i s-ilaqen. I s ara yefṛeḥ. Meɛna, lɣaci ur ufin ara lferḥ-agi n Sidi Ṛebbi, axaṭer tebɛen abrid nniḍen. Abrid n Sidi Ṛebbi i d-ihegga kul lxir-agi, isem-is Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna, nekk d abrid, wagi nniɣ-t-id, acḥal n tikwal. Twalaḍ? Axaṭer, yenna, axaṭer Ṛebbi yebɣa ad issin lesrar-agi lɛali yeččuren d lxir. Acu-ten lesrar-agi lɛali yeččuren d lxir? Lxir-agi ad t-mmagren deg ubrid i d-ihegga. Isres deg ubrid-is lxir n kul yiwen. Ilaq syin ara iɛeddi bac ad yemmager lxir-agi. Ma iɛedda deg iberdan nniḍen, ad yemmager ayen nniḍen. Yella uɛdaw amcum ad s-d-isersen, izmer lḥal ad s-d-isers lxir. Aɛdaw-agi amcum neqqar-as cciṭan, ṛṛuḥ ikeččmen cciṭan, aṭas ur nefhim ara d acu-t, ad wen-t-id-sfehmeɣ. Cciṭan d ṛṛuḥ i yella ikeččem di lebɣi n bnadem. Di lebɣi-s, di lebɣi n wul-is n bnadem. Meɛna win yeddan deg ubrid n Sidna Ɛisa, ad yesɛu lebɣi yellan s Ṛṛuḥ Iqedsen, ad yesɛu lebɣi i s-yefka Sidi Ṛebbi, yeččur-as ul-is. Neɣ ma ulac, ad d-ikcem uɛdaw-agi di lebɣi-ines netta. Cciṭan, yesqar, ikeččem i lebɣi n bnadem. Izmer ad k-d-ifk lxir, ad k-d-ifk idrimen, ad k-d-ifk ṛṛezq, ad k-d-ifk, meɛna seddaw-as, yudi-as lmina ad s-teṭṭerḍeq. Mačči d ṣṣeḥ. A twalaḍ anda yewɛer? Acḥal i fi ṭṭerḍqent lminat-agi, uzzlen ɣef cci n ddunit i sen-d-yefka uɛdaw-agi, ɣilen d ṣṣeḥ, meɛna yudi-asen lmina s wadda, ṭṭerḍqent fell-asent. Sed leḥbab-nneɣ ɛzizen, ɣur Baba Ṛebbi ihegga-awen kullec. D lxir i awen-ilaqen, i s ara tferḥem, anda ma ulac. Awal-is i ɣ-t-id-yennan neɣ ala? Mačči d nekkni i ifehmen lecɣal-agi, meɛna d awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen i ɣ-t-id-yesfehmen. Yenna Ṛebbi yebɣa ad issinen medden lesrar-agi, d wagi d lesrar ad issinen. Meɛna lexṣara imi ugin ad asen s abrid-is ad issinen lesrar-agi. Yenna Lmasiḥ, wagi d yiwen di lesrar imeqqranen. I ɣ-d-yenna umceggeɛ-is. Yenna lbaḍna-agi ad tissinem belli Lmasiḥ yella deg-wen. A wagi d lxir ameqqran. Ma yella deg-neɣ Lmasiḥ, d acu i ɣ-ixuṣṣen? Ma yella deg-neɣ mmi-s n lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, d acu i ɣ-ixuṣṣen? Ma yella deg-neɣ win yellan d tazmert iɣelben kullec, d acu i ɣ-ixuṣṣen? Yella deg-wen Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Imi d-yuɣal ɣer ddunit, yers-d ɣer ddunit i wakken ad yili d anezdaɣ. Twalaḍ? D anezdaɣ n bnadem. D anezdaɣ n bnadem. Ɛni ur t-id-yenni ara di tektabt n Uweḥḥi? Wanda yenna aql-i kkateɣ ɣef tewwurt n kul yiwen, win d-yeslan i ṣṣut-iw, ass-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen teslam i ṣṣut-is, yenna win d-yeslan i ṣṣut-iw yelli tawwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, acu ara yexdem? Yenna ad ččeɣ yid-s, netta ad yečč yid-i. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s ad yuɣal d bab n uxxam, d bab n uxxam-ik. Ad yečč yid-k yernu ad teččeḍ yid-s. Tɣileḍ ɛni d kečč ad s-d-yawin lmakla? Ahat ur tesɛiḍ ara? Ala, netta ad yawin kul lxir, kul lbaraka. Lxirat-agi d-yenna Sidi Ṛebbi, netta ad k-ten-yawin s axxam-ik. Axaṭer telliḍ-as tawwurt n uxxam-ik. Ass-a, aṭas i yellin tiwwura deg yexxamen-nsen, d ṣṣeḥ. I warraw n Sidi Ṛebbi, ttẓallan dinna, qqaren awal-is dinna, am wakken xedmen d timezgida deg uxxam-nsen. Meɛna netta yeqsed ayen meqqren xir, xir n uxxam, eh? Ul-ik, d ul n bnadem. Ad s-telliḍ ul-ik. Imir-nni yekcem ar uxxam-ik, ad ak-n-yawi kul lxir d lbaraka. Wagi merra d lesrar i d-yenna umceggeɛ d Lmasiḥ. S tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i yehder, mačči d lefhama-s netta yexḍa. D wagi i d lesrar i d lbaḍna i yebɣa Sidi Ṛebbi ad tt-nissin. Twalaḍ? Yenna Lmasiḥ yella deg-wen. Lmasiḥ yusa-d ad yili d anezdaɣ deg-neɣ nekni. Teẓriḍ ma yella ur yezdiɣ ara Lmasiḥ deg yiwen, ur yettɣimi ara d yilem, eh? Ad yettwazdeɣ, ad yettwazdeɣ. Ama ad t-izdeɣ Lmasiḥ, ma ulac Lmasiḥ, ad d-yekcem umcum-nni ad yezdeɣ. Wagi d-nniɣ-ak asegli, ikeččem di lebɣi n bnadem. Bnadem ur yettɣimi ara d ilem. D ilem ulac. Ad t-izdeɣ Ṛṛuḥ Ṛebbi s Lmasiḥ, neɣ ad t-izdeɣ Ṛṛuḥ amcum. Nwala Ṛṛuḥ amcum acḥal sani i yezzuɣer luman n ddunit, sani i ten-yewwi. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, llit-as tawwurt i Sidna Ɛisa, i Lmasiḥ, ad ken-yeččar s Ṛṛuḥ Ṛebbi ɛlayen. D awal-is i ɣ-t-id-yennan, ad yezdeɣ deg-wen. Yenna yerna, d acu yenna? Yenna yerna, ad awen-yeḍmen ad tesɛum lḥeqq-nwen di lɛezz n Sidi Ṛebbi. Yenna ad t-yeḍmen, ad yeḍmen. Ccek maḍi ulac. Ad yesɛu lḥeqq-is di lɛezz n Sidi Ṛebbi. Acu lmeɛna? Ad tesɛuḍ lḥeqq-ik di lferḥ merra n Sidi Ṛebbi. Deg wayen akk iɛuzzen, deg wayen akk iɛuzzen Sidi Ṛebbi, kečč ad tettekkiḍ deg-s. Ad tettekkiḍ deg-s. Acu akka ixaṣṣen a bnadem? Acu akka ixaṣṣen? Aseɛdi d win yeslan yerna yumen. Nkemmel di leqraya. Amceggeɛ Lmasiḥ ikemmel yenna, Daymi nettbecciṛ, daymi i nettbecciṛ, i yella. Daymi i nettbecciṛ Lmasiḥ i yimdanen merra. Yettma d lxir-agi i sen-nebɣa i yimdanen merra. I wakken ad d-asen ɣur-s. Dagi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, siwa win iḍelmen iman-is. Bnadem d iman-is kan i yeḍlem. D iman-is i yeḍlem. Kulci d tikci i d-yusa sɣur Sidi Ṛebbi. Kulci d tikci. Ur k-yeqqar ara xdem akka, ternuḍ akka, xdem akka, ternuḍ akka, ad d-tḥelliḍ lǧennet. Ala. Ɛni nekni arraw-nneɣ neqqar-asen ad d-tḥellim lqut-nwen, nettak-asen s lmaḥibba. Ma ad tesɛuḍ llufan ad s-tefkeḍ, ad teqqimeḍ i laẓ ad s-tefkeḍ ad t-yečč. Acuɣer? Axaṭer d lmaḥibba. Znuzuy ɛni warraw-nneɣ lqut? Ala, nettak-asen kullec s lmaḥibba. Yeɛlem ɛad a Baba Ṛebbi i d-yefkan isebbel ula d mmi-s ɛzizen, Lmasiḥ, i d-yusan s ṣṣifa n bnadem, s tfekka n bnadem. Atan yenna-t-id awal, yenna, yefka iman-is ɣef umidag. Twalaḍ? Ihi, acemma ur yettxaṣṣa wala ad yasem ɣur Baba Ṛebbi. Yenna daymi nettbeccir Lmasiḥ i yimdanen merra, Nesɛelm-asen lesrar-agi, am akken nenna, nesɛelm-asen lesrar-agi i kul yiwen, akken leḥdaqa yellan s lemliḥa, yenna leḥdaqa. Leḥdaqa-agi, yeɛni, d tamusni, wagi, d tamusni n lesrar n Sidi Ṛebbi. Ulac wi izemren ad ten-yissin s lefhama-s. Yenna i wakken leḥdaqa, wala leḥdaqa d ittekken sɣur Sidi Ṛebbi. Leḥdaqa yellan akken ad nerr kullec d yiwen bnadem ikemlen s ṛṛuḥ n tdukli akked Lmasiḥ. Tagi d leḥdaqa d tamusni ara yissin bnadem s yesɛu di lbal-is, belli ad yettqellib dayem tadukli netta d Lmasiḥ. Yesɛu tadukli, netta d Lmasiḥ. Aṭas n leṣwat iwumi ara tesleḍ. Aṭas ara k-d-yessawalen di ddunit, ara k-d-yessawal sya u sya. Ad k-iqqar, "Iyya ɣer da, tebɛid ar da." Ala. Err iman-ik i wigi ur sen-tesliḍ ara. Meɛna sel i win yefkan tudert-is fell-ak. Sel i win i k-d-yewwin kul lxir. Sel i win d-yusan ad izdeɣ di tudert-ik s lmaḥibba d lxir, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Netta umi ara tesleḍ. Inna d wigi i d lesrar d leḥdaqa-agi i ilaq ad tt-yesɛu kul yiwen. Kul yiwen ilaq ad tt-yesɛu. Ad tt-yesɛu, meɛna ad tt-yessuter dayem s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Mi ara d-yas ɣur-s. Lferḥ n Sidi Ṛebbi ad t-iččar, ad iččar bab-is. Ikemmel yenna amceggeɛ Lmasiḥ, yenna tura aql-i ferḥeɣ s leɛtab i nɛettabeɣ ɣef ddemma-nwen, twalaḍ? Isem d lferḥ ameqqran d wagi, axaṭer iwala leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. Yenna tura aql-i ferḥeɣ s leɛtab-agi. Nekni daɣen, ma yella nella di lxedma n Sidna Ɛisa, yezmer ad d-yas ɣur-neɣ leɛtab. Meɛna tɣileḍ ɛni ad nagad? Ur nettagad ara. Axaṭer leɛtab-agi ad nɛeddi, iban belli ad yeffeɣ ɣer tafat. Ad nɛeddi daxel n leɛtab, ur aɣ-isseblaɛ ara, ur aɣ-itett ara. Nɣelb-it, nekni t-iɣelben. Leɛtab, neqqar-as leɛtab yeffeɣ ar tafat, wagi nesɛa awal-agi, neqqar-it di zik. Amceggeɛ Lmasiḥ yenna, uɣaleɣ d aqeddac n tmesgida. Yenna, uɣaleɣ d aqeddac n tmesgida, am wakken yebɣa Ṛebbi ad iliɣ yid-wen. Iweṣṣa-yi ad fkeɣ ttebcira-ines ikemlen. Amceggeɛ Lmasiḥ yenna, uɣaleɣ d aqeddac n tmesgida. D ṣṣeḥ d aqeddac n tmesgida. Ass-agi awal i d-ihḍer, awal i d-ifka i tmesgida n Kulusya, ilḥeq-d armi d ɣur-neɣ di kul timesgida n ddunit, akken ad slen awal-agi. Yenna d aqeddac n tmesgida. Voilà. Yenna, wakken ad wen-mleɣ lesrar-agi n Sidi Ṛebbi, ad d-tasem s abrid-is, iban. Yewwi-aɣ-d lesrar-agi ad t-nissin. Akken ad nekcem s abrid-is, ur nseɛɛu ara maḍi ccek. Tufiḍ d acu ay d-yeqqimen, tura teqqim-d kan sɣur-neɣ. Yenna, ayen akk i d-yeqqimen, dayem di lbaḍna ɣef txelqit, meɛna tura yefka-t-id ad t-issinen medden. Igad yesɛan imeẓẓuɣen i tmesla akken yeqqar Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Mi ara ihedder yeqqar win yesɛan imeẓẓuɣen i tmesla ad isel. Axaṭer leḥbab-nneɣ ɛzizen llan igad yesɛan imeẓẓuɣen, meɛna mačči i tmesla. Daymi ur sellen ara. Am akken ɛeẓgen, am akken kra ur yelli. Meɛna kunwi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ass-agi teslam-d. Ass-agi aql-aɣ yenna-yi-d wul-iw belli awal-agi n Sidna Ɛisa i teslam, lesrar-agi n Sidi Ṛebbi tfehmem-ten. Tura ihi, lferḥ-agi ad s-tekkim deg-s. Lferḥ n Sidi Ṛebbi yellan di lɛezz-is, ad s-tekkim deg-s. Ma terrem awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer wul-nwen. Netta ad ken-ibeddel ɣer lxir, yerna ad wen-iṭṭef afus di ddunit, yerna ad ken-iɛiwen, yerna ad wen-ifk tafat ad twalim, yerna ulac d acu ara ken-isɣelṭen. Axaṭer deg ubrid-is ad temmagrem kan siwa tidet. Ma temmagrem tidet, imir ara tzemrem ad tkemmlem tikli di lehna akked lxir. Dagi ara nfak nnuba-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, meɛna di nnuba tayeḍ, mazal ad nkemmel di lesrar-agi n Sidi Ṛebbi di lameṛ am wagi. Ihi, sya ɣer imir, ǧǧiɣ-ken di lehna ikemlen n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Aset-d ɣur-s.